やろ、音声これで聞こえるかな。あ、聞こえとるね。すいません。ごめんなさいね。すいません。皆さん、お待ちいただいた方、すいませんでした。ちょっとね、ここ書かせてもらった通り、楽器を寝坊しました。起きたら何時やったんやろ。もう6時20分ぐらい。本来理想としてはもう電車乗る時間に起きてしまいまして、でね、遅刻、寝坊です。すみません。ごめんなさい。ほんまに。いつもね、楽しみに待っとってくれてた方いはると思うんですけれども、大変申し訳ないです。大輔さん、やすさんもコメントありがとうございます。ごめんなさいね。すいません。はい、ちゅうことで、今日ね、もうやっていきたいなと。で、早速ちょっといつものこのプレスタディ的な形ができなかったんですけれども、ちょっとまあ、早速ね、レッスンの方に入っていくという形で大変恐縮ではございますが、そういったもんでちょっとやっていきたいなというふうに思ってます。よいしょ。ちょっとお待ちくださいね。やってもうたな。今日切れへんかったな、ほんまに。すんません。よいしょ。はい、じゃあね、やっていきます。どうなってるこれ、ちょっと待って。あれごめんなさい。いけてる？あ、いけてるね。あ、いけてるね。あ、よかったよかったよかった。あ、もう焦った。間違えてクリックで配信終了してもうて。なんでやねんこれ。びっくりした。一旦切れてもうた。あれでも戻れた。よかった。はい、ちょっと早速じゃあ入ります。よいしょ。奇跡。Hello. Hello. Hi. Good morning, Kakio-san. Actually, this is not good morning. Bad morning for me. Why? What happened? I overslept. What time did you sleep last night? Actually, it's around 1 a.m. in JP time. But actually, this is a 1 a.m. usual time. But this morning, I wake up around 6:20. You know, that time is it was supposed to ride my train. So, Right. you know, I'm always having this YouTube live starting at 7 a.m. in JP time. However, I just started right now, so 7:30. So it means I wasn't able to have a kind of press study with the audience. So before riding a train, I post to the Twitter. Sorry, I overslept. So let me start around 33ish. I see. Oh, I'm sorry to hear that. Yeah, and You must also have been. my finger is it was Yeah, you have a dislocated. dislocated finger. Yeah. You're going to the hospital tomorrow, Yeah, right? right. Friday. Right. Yeah, you know it. Of course, I watch your videos. Hello. I'm updated. Yeah. You're following me. You Thank should you. take care.
Yeah, do you not want me to follow you? No. I can unfollow. No, please follow me. Every day. Every time. Of Every single course. time. Take care. But you're in the office now, right? Yeah, right. Uh-huh. Still, you were able to make it to the office despite waking up late. Right. Because... You must have been tired. Were you tired last night? Yeah, it's a bit, but it's not so much rare. I mean, it's a kind of It's my rare? demonstration. No, demonstration for me. Okay. Take care, okay? Yeah, thank you. Alright. In case you don't have it yet, I sent you the link to Alright. today's Let me weekly open. news article. By the way, your background is a bit different. It's I noticed. different, yes, because I'm in my room because it's summer in the Philippines. It's too hot. It's so hot. I can't take the heat, so I'm using an air conditioner right now. So how much is now? What is your temperature in the Philippines? Let me check. Today, well, it's still a little early, so today right now it's at 27 degrees. But it's alright. 27. It can reach as much as 34 today. Oh my gosh. Yeah. So it's so hot. I can't take it. I've been taking more lessons. I've been doing more lessons in my room now than in the dining room. In the dining room, I still teach there from time to time, but I use an electric fan, which is not enough. Not enough to beat the heat, so I need an air conditioner. Beat the heat. Yes, it's so hot. You've been to the Philippines, right? Yeah, right. Actually, Did you experience summer in the Philippines? Yes, of course. This season is no rain at all when I was there. No, yeah. Well, there's a little rain, but yeah, it's quite rare these months from March to May. But April and May are the hottest months in the Philippines. So I hate the heat. It's too much. Yeah, I remember when I was in the Philippines, during this time, I used to live in the international dormitory, right? International center. Right, I see. in UP. Yeah. Diliman. Then, UP campus is so huge. So, even though it's around, I'm still remember, it's around 9 a.m., but I working to the some campus, crossing to the campus. Around the But, campus. it's so hot, so, I was so sweating that time. Although, since there are many trees in the UP Diliman campus, it's a little cooler than other areas. Yes, that's right. All right. Have you opened the material? Yeah, I got it. Yes. Okay, so can you read the title again? Italian house for sale for only €1. Oh my gosh. Oh my gosh. Cheap. Let me move How to much is Italian. €1? It's €1 128 to yen, that yen. would be- Almost one Coke. Around 55, 56. Okay. Yeah. Wow, very cheap. Okay. So, but right now you live in an apartment, right? Is that correct? Sorry. Yeah. Now I'm living a kind of the 1K apartment. An apartment. In your hometown in Kyoto, where did you live then? Did you live in a house or also an apartment? It was a house, but now only my parents is living in Kyoto, so they are moved to some apartment. Oh, I see. What happened to the house that you lived in when you Now were we are planning young? to sell it. Oh, I'm sorry? Can I'm you say that planning again? to sell. Oh, you're planning to sell it. But so nobody lives there anymore. Yeah, right. It's a kind of no anyone staying in that house.
But What do we- you plan? Mm. Yeah, go ahead. But we still have Go ahead. the house, so maybe we're gonna sell it, house Mm. and with rent. Yes. You usually say house and lot. House and the lot. Yes. We're gonna sell house and Okay, lot. so you're going to sell the house and lot. Yeah. Mm. But Well, actually, yeah. now- I mean, under the COVID-19, so it means economy is not stable, so nobody want to buy it. Unfortunately, it's for a long time since we are really? posting to the ad to sell it for a long time. Probably it's since the last year. Oh, I see. Mm. Okay. Well, good luck. I mean, it would still be useful, and if you were able to sell the house and lot. So, for the discussion today, what would you like to talk about? Today, let me discuss living abroad. Okay. Since I wanna So let's living start with abroad. You want to live abroad, really? Yes. Okay. So, do you think the cheap houses in Troina will encourage many people to move to Italy? Why? And why or why not? Yeah, in my opinion, I think many people were encouraged to move to Italy because I am the one really would like to move to Italy now. You're one of them. You're encouraged to go there. Yeah, right. Because according to the article, that city, what's the name? China, have lots of attractive, things. For example, they have a big nature national park and the lake and the grove and volcano. At the same time, their town is looks like a very old-fashioned style. So I think many Japanese, of course, including me, they really interested into live there. However, now due to the COVID-19, we cannot move there. But after the COVID-19, probably according to this Real Job article, some of the Japanese people thinking about the same as me. Okay. So you want to move there because of the place, not because of the cheap houses, Actually, or both. Both. Actually, both. But Both. yeah. Actually, really, it's attractive about your cheapest house, but at the same time, my the dream is I gonna move to the countryside in the future. It means that I wanna leave the hustle and bustle of the city. So Yes. I wanna escape from the kind of the crazy town. Are you stressed? Yeah, because You must be stressed because you overslept. Yeah. Right? That's right. Okay. By the way, we don't really say big nature. If you're talking about nature, you can say a lot of nature. A lot of nature. Instead of big nature. Okay? All right. A lot of nature. So, okay. Now, in your opinion, who will probably buy the houses in Troina? What kind of people will buy them? I think in this case, there are two types of the people. One is, for example, like some couple or some family. They don't have they don't have much money. I mean, for example, like a young couple and teenager. Okay. Because Oh, you think go ahead. Yeah, it's regarding your cost. It's really cheap, so it's gonna be your one trigger to decide to move to the China.
And then another one is it's like me. I mean, some people really tired of the so crazy towns. Hustle and bustle of the city. Yeah, hustle and bustle the city. So people really would like to escape from the crazy town, Tokyo. And probably in the Italy, I know the Milan, and also the I forgot the city name, but they also have a big town, right? So probably in Italy, I think there is another Gakio. So he also thinking about they want to leave from the Milan. He's also stressed. Yeah. Then now he's studying Japanese. But I wonder, Gakio, what would be your Italian name if you were Italian? Actually, Gakio sounds like an Italian name. You know yeah, actually, it could. But you have to say it like, Italians usually use a lot of hand gestures, right? Gakio. Yeah. Yes, something like Gakio. that. Hey, I'm Gakio, right? Actually, I heard, the Mario, right? You know Mario? Yeah. Nintendo Mario from Super Mario Brothers. Yeah. I think if my understanding is correct, the Mario is their Italian. Probably Mario and Luigi, right? And Luigi. Yeah, yes, right? They're Italian Italian actually. brother. So, Right. Mario, Gakio, it sounds similar. So probably the, Gakio is, could be okay in Italy as well. Right. Okay. You already have a name prepared. That's one step. That's your first step. To have a name that sounds Italian, then you can move there to China. Yeah. Right. All right. So let's go to the second question. In your opinion, what are the advantages and disadvantages of living abroad? Okay, let's do this one by one. Let's start with the advantages first, the good points. All right. So good point is first we can learn a lot of things. It's including, for example, local language, and at the same time they can learn the global mind. Actually, the language and kind of the global mind. This is one of the very key factor if people is going to be going to be a great business person. Not great, but be a business person when they're going to make a big achievement in the society. So if, for example, like I move to the Italy, then if I have a family in the future, my kids, they can stay in the really local life. It means he's gonna be bilingual, definitely. Right. Then at the same time, if the Italian people also speaking English, they're gonna be trilingual. So it means when he back to Japan in the future, I think he is kind of the person who can make a big achievement in the company. So that one is a very nice advantage for moving to the abroad. Especially since kids can absorb or they can learn languages much faster than adults, right? Right. It's true. Gakio, you really want to have kids already. We've been talking about this since last week. Good luck to you. Yeah, I might have an Italian wife. Oh my God. In China. That would be nice. Italian. Your kids will be Italian Japanese. Oh my gosh. I think they will be so good looking. Yeah, right. Then, probably a few years later, weekly news article, maybe, the article it's about Gakio's family in Italy.
But if you're going to have, half Italian, half Japanese kids, I hope that they would choose the Japanese passport when they turn 18, because the Japanese passport is, much higher in rank, much powerful than the Italian passport. Yeah. I mean, the Italian passport is not bad, I guess, but Japan is on top along with Singapore, right? So was it Singapore or Korea? I forgot. But anyway. By the way, it's pronounced as trilingual. Trilingual. Yes. It's not but try. It's not trilingual. It's trilingual. No, trilingual. Yes. Trilingual. Okay. Trilingual. Okay. All right. All right. So how about the disadvantages? What are the disadvantages of living abroad? When it comes to disadvantage, it's a bit hard to take. No, it's a bit hard to get your information, correct information, because nowadays it's easy to get the correct information by internet. However, when I was in the Philippines, I wasn't sometimes access to the internet because of due to unstable internet connection of the IC, right? International Dormitory. Right. So actually, when I was in the Philippines, it was 2011. 2011, it was happened earthquake in Japan, biggest earthquake, right? Right. But that time I couldn't get the correct information actually, because of due to unstable the internet. So maybe nowadays it's okay, but it's, for example, like a decade ago, people who living in abroad, they cannot get your information by a local language. If they cannot get your local language, I think there is some information gap. So it was one of the disadvantage. But basically, I'm sure now we don't have any disadvantage. Sometimes if I'm gonna go to the hospital in the local place, maybe I guess it's a bit hard to explain about the detail of the what I am doing, what I am happened to my body. So a kind of that, but basically. So I'm glad that you dislocated your finger in Japan, not in Italy. Yeah, not Italy. Probably if dislocated my finger, maybe my finger is still bending. Oh, take care. All right. Well, if you can live in any country again for a year, what will you choose and why? I want to go to the Indonesia or Mexico. Because. Sorry, what's the second one? Indonesia or? Mexico. It's Mexico. Mexico. Okay. Why those countries? Because I have the reason. This country, I've been to this country before. Then I felt this country have a lot of passion. I mean, so many, so many kids, and the very kids again. No, actually, it means in Japan, we don't have so kids, right? Many kids, right? Right. So it means the Japan in near future, for example, a few decades later, probably our global domestic GDP, global, how do I say? GDP is going to get decreased more and more. However, on the other hand, this country, they have lots of kids. Now, Indonesia, they have around 0.2 billion people, I think. So it's really big, population. So in the near future, this country is going to, move to up.
compared with Japan. Mhm. So I really direct to such a Okay. developing country. Oh, well, good luck. I hope you get to experience that after the pandemic. Yeah. It would be nice to travel again or live in another country if you have the chance, right? So Dr. Casey, when does it going to finish this pandemic? I'm sorry, can you repeat your question? When does it finish about this pandemic? Next Gonna year? take a while, especially in the Philippines. Anyway, Gaki-san, it's already time. Let me give you your short feedback for today. For range, well, you can say house and lot instead of just, house on a land. Then big nature, you can say a lot of nature. A lot of nature. No problem for coherence. You were able to speak logically and at length most of the time. And lastly, for pronunciation, can you repeat after me? Trilingual. Trilingual. Yes. Okay. Alright, that would be all for today, Gakio-san. Alright. I hope your day will be better. Okay? Yeah. Take care of yourself, please, so you Alright. can find a girlfriend or an Italian wife. I don't know what you want, but good luck. You take Alright. care. Yeah. Sayonara. Bye-bye.はい、すいません、終わりましたね、レッスンも終わったので、はい、今日の先生もね、なんか楽器をやたらいじってくる先生なんですけども、楽器はまだ独身なんですよね。なんで、早く結婚せんみたいな雰囲気を出してきますよね。はい。まあね、なんかね、先生ともね、ちょっともう顔なじみになってきたら、やっぱ、仲良くなるんで、皆さんね、やっぱね、レアジョブってブックマーク講師っていうのを100人まで作れます。ブックマーク講師っていうのは、要は、ブックマークしたら、なんていうのかな、その自分のブックマーク講師一覧みたいなところにね、登録されるんですよね。で、その先生が確実に取れるってわけじゃないんですけども、ブックマーク講師っていうのは大体ね、100名まで取れるけども、大体2、30名押さえとけば、誰かは空いてますよと。なので、まず最初、どの先生とやったらいいんかなって分からへん人は、いろんな先生とやる、そしてブックマークをどんどん増やしていく、ブックマークはすぐ消せるんで、大体最低2、30名、20名ぐらいね、作れたら、その中からやってもらったらいいと思います。そしたらね、中西先生といろいろね、お話しすることができて、楽しいかなというふうに思います。はい、ということで、今日ね、Day53ということで、楽器を寝坊しました。すいませんでした。はい、ごめんなさいね。7時半からになっちゃった。はい、ということでございます。はい、でね、昨日ね、ちょっとだけお話しさせてもらうと、昨日楽器をね、学生向けの説明会みたいなのやらせてもらったんですよ。今基本的に法人の営業という形なんで、企業のね、お客さんっていうのが多いんですけれども、企業のだからおっちゃんとかにこう説明会、おっちゃん、お姉ちゃん、お兄ちゃんに説明会させてもらう機会が多いんですが、どうだろうな、昨日は学生向け、ある大学の学生さんに対してこう、ね当社のサービスであったりというところをお話しさせてもらいました。で、楽器の経験っていうところ、学生向けやったからこそね、楽器が学生の頃何やったかっていうところとかをちょっとお話しさせてもらって、どうやって英語を勉強してきたかとかいうのをお話しさせてもらいました。大体どうだったかな、40人ぐらいか、40、50人をオンラインでね、お話しさせてもらいました。で、時間としては、楽器からのお話っていうのはもう本当にどうだろう、20分ぐらいやったのかな、そんなもんやったんですけども、その後ね、学生さんからね、めちゃくちゃね、質疑応答っていうのが活発にありましたね。で、最初ちょっと喋ったんですよ。昨日言ってたよね、昨日のレッスンの時に、最初楽器こんな英語喋るよと。Hi, my name is Gakio. I've been working at the Rajab. Then Rajab is a program. Then we're connecting two people, Japanese and Filipino. Japanese is みたいな感じで、このレアジョブのことをちょっと説明しましたと。で、昨日言った通り、これ話せてると思いますかみたいな、そのところから質問っていうところから入って、みんなにね、ちょっとね、聞いてもらったんですけれども、そうすると、おそらく学生さんからしたら楽器って、この人喋るとんな。で、しかもレアジョブの YouTuber、なんかすごそうやなっていうふうに思えたのかな。
そしたらね、めちゃくちゃね、質問もらいましたね。で、今の学生さん、学生さんって言いかけたな。学生さんっていうのは、まあもちろんね、トイックとかどうやったらいいですか、スピーキングどうやったらいいですか、リスニングどうやったらいいですかっていうのを聞かれたので、まあ学級なりのね、コメントっていうところで、学級なりのね、コメントっていうところで、ちょっとね、いろいろ、まあ言わせていただいたりしました。でもその中でね、やっぱ気になったのが、今の学生さんっていうのは、やっぱね、コロナで海外に行けないんですよね。このタイミングで。で、ガキオっていうのは、まあ、どうだろう、高校ぐらいに行くから、もう海外に絶対行ったろうと思ってて、で、大学行って、休学して海外行ってましたと。だけど、今の学生さんっていうのは、もう授業にね、出ることさえ、通学することさえ、1年間できなかった人が多いので、まあ、ましてや海外なんてっていうところで、かつ、外国人の友達を作るのも、やっぱ留学生が日本に入ってきてないので、難しいと。なので、なんかすごいね、切実なお悩みですよね。要は、そもそも海外にもし、例えば来年行けたとしても、今、アジア人ね、要は、このコロナのせいで、まあ、アジア人が、コロナを生んだんちゃうかって言って、まあ、アジア人へのこう差別とかも広がっているとか。で、そもそもコロナで海外行けへんとか。いやー、厳しい世代ですよねっていう、ちょっとまあ話でね。ただ、まあ、その中でも、なんだろうな、最終的にこう宣伝みたいになってしまったかもしれんけども、やっぱこういったオンライン英会話っていうのね、今、まあ皆さんもこう見ていただいている方は分かると思うんですけれども、やっぱこうやってめちゃくちゃイージーにこう海外の人とコミュニケーション取れますよね。で、まあ、お値段としても比較的まあ安くは抑えれます。学生さんとか、まあ、日常英会話とかビジネス英会話とかありますよね。で、まあ、学生さんとかやったらまあ日常の方でもいいかもしれないので、まあ、そういった方やったら、毎日話しても月6000円ぐらい。で、ちょっとまあバイト頑張ったり、もしくは奨学金とかっていうところ借りてる、ね、学生さんはもちろんいると思う。学業もね、借りてたし。で、ただその6000円っていうのを、今のうちに投資しておけば、まあ、それが積み重なって、またね、どうだろう、3ヶ月後、6ヶ月後とかには、まあ、少し英語ができるっていう環境は作れるんちゃうかなと。で今はね、こんな YouTube、まあ、学校の動画じゃなくても、他のね、動画の人とかでめちゃくちゃもう英語で発信してくれてる人とかもいはるんで、まあ、そういったところにどんどん飛び込んでいく。まあ、それで、まあ、英語の環境を作れる環境にはなってます。学校が学生の頃の10年前に比べると。なので、まあ、そういったところをね、ぜひね、意識していただければなというふうに思います。はい、じゃあね、終えていきたいんですけれども、アンジーと、Hey, Casey, tutor Angie and Casey, they are talking about on my, the chat, you know, yeah, they are already lady, なんていうの、盛り上がってる。They have a really big interesting about my near the future, my family plan. So the Angie said, Gakio-san needs a girlfriend. Then Casey said, I agree, teacher Angie, はははははっていう感じでね、もうね、めちゃくちゃいじられてるんですけれども。はい、まあ、この先生方もね、いつもね、講師の先生も、after the lesson, the tutor is always checking my video, so they are, always following up to my updates.My daily update はいっていう感じでねはい、じゃあ、あきこさんすいません、腕自由になりましたねって感じですね。そうなんですよね。一応これね、今取り外し可能なギブスで、ここね、本当は包帯せなあかんねんけど、今日寝坊したから、ちょっともうそれもこんな感じ、簡易版でもね、もう痛みはほぼないんで、まあ、明日病院行って終わりかなっていう感じですね。明日病院行ってなんかサポーターみたいなのもらって多分終わるっていうところですね。アンジェ、appreciate。はい。で、ありがとうございます。少し手の調子良くなってきたようですね。今日も帰宅後見ます。ありがとうございます。そうなんです。手はね、十分、かなり良くなってきました。で、まあ、このね、ここ取り外し可能なんやけど、まあ、固定しとけと言われてるんですよね。要は固定しといたら、この腫れが引くのが早いと。だからまあ今も固定してますけど、これ固定するとね、マウスが握れないんですよ。めちゃくちゃ硬いからこれ、カチカチなんやでね。だからどうしようかなって、まあもう今日いらんのちゃうかなって、マウス握ろうかなと思ってます。で、やすさん、What's the temperature? で、今の温度が聞けるみたいで、そうですね、まあ、temperature って温度ですよね。What is the temperature? とか、多分聞けるんちゃいますか？あと何て言うんやろうな。How much the degrees in the Philippines? とか、それでも同じなのかな？聞こえるかな？まあ、多分 What's the temperature? Temperature ってその温度なんで、そので聞けますね。
やさん、ありがとうございます。そうやそうや、今日の授業は昨日の生徒さんが見てくれてるんですかね。そうでした、嬉しいですね。今日はお疲れ様でした。そうですね。昨日お疲れ様でした。そうですね。昨日ね、お話しさせてもらって、その後ね、登録者とか見たら、4人ぐらい増えてありましたね。だから、その楽器のお話でですね、なんかちょっと興味持ってもらった人もいるんちゃうかなって思います。で、それ学生向けにやったお話なんですけども、もしかしたら皆さんにもね、役立てていただけるかもしれへんから、またちょっとお話ししようかな。お話しする機会あればお話しさせてもらおうかなというふうに思います。あとは、どうやろうな。そう、やすさん。さっき授業してくれた先生の米。さっき授業してくれた先生はどっちかというとこの下の方、What the F って書いてある先生ね。アンジーは、また別の先生かな。何回かやってくれてはる人。そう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 。We are concerned about your future. Yeah, thank you very much for concerning about my future. Very, very thank you. はい。いつもね、このテューターの先生方は私の将来を気にしてくれてますね。もうだいぶなんか仲良くなってきたの何回かやってると。やすさん、そうですね。英会話に不安がある方は日本語わかる先生通るの最初おすすめです。そうですね。日本語できる方であればね、やっぱしね、ちょっとね、いいかなっていうふうに思うので、少し安心できるから、そういったところから最初は安心でね、でやっていったらいいかなと思います。で、特にね、初級者向けのね、教材っていうのも、レアジョブもやし、もしかしたら他のね、英会話のところも持ってはるかなと思うんで、初級者向け、レアジョブで言うと、本当に文法 B 動詞からやってますわ。そういったところから入って、やってもらうのはええかなとは思いますね。なので、ぜひぜひ、そういった簡単なところから入ってください。で、B 動詞、そして接続詞とか、そういった中学校で要は文法として習ったところを、じゃあどうやって使いこなせるようになるんかっていうところがあるんですね。だからいやいや先にトイックやでっていうような人もいはるかもしれんけども、やっぱこのインプットアウトプットっていうのは、インプット先やってももうね、ただの学者みたいになってまうから、インプットアウトプットっていうのはどちらかというと学業的にはもうアウトプット超おすすめなんで、インプットの割合少なくてもいいと思う。だから学業はトイックとかで730点ぐらいしかないです。730点かな、トイック LR では。で本来はもうちょっとで高く取った方がいいし、もしかしたら取れるかもしれへん、今やったらね。でももう学生のいつやろ、フィリピンの時にもう730点しか取れへんから、もうピシッピシッピシッパッっていうところでね、もうね、トイックの教材をもう公式問題集破ったったっていう過去があるぐらい、もうトイック嫌いになって思ったんで、こんなんね、公式に言ってたから、トイック嫌いっていうのは、できひんから嫌いなんだよね。トイックさんに喧嘩売ってるわけじゃないけど。そう、トイックから、逃げた。ハッスル&バスル。当てるのかな。逃げた。I escaped from the study of the TOEIC study. トイックトイック。はい、ということで、だから皆さんできるものをやっていってください。そんなね、超イージーな、教材からあるので、ぜひぜひそういったところから入っていってね、今、やすさんおっしゃっているように、今日本語わかる先生がいるんやったら、そこの先生と一緒にやるというところですかね。はい、アンジー、thank you. Get well soon, ガキオさん。はい、ありがとうございます。It's actually slowly but gradually this is going to get well. Then probably this week,I can remove this gips, then probably switch to some spotter. It's a more soft one. なんで明日またちょっと病院行ってサポーターっていうね、柔らかいやつに変えようかなと思ってるんで、治ってってますね。ありがとうございます。はい、ということで今日はこんな感じで終えようかなと思ってます。はい、ごめんなさいね。今日はちょっと8時7分ぐらいまで喋ってるんですけれども、これで終わって。はい、やすさん、そうですね。簡単だと思う教材にとってリスニング鍛えるのもありですしね。まさにそうですね。急がば回れ。はい。もう本当にね、最初、学習をやっていくんであれば、もう超簡単なところからやっていってください。で、簡単なところをやるっていうのが一つ。で、簡単なところを繰り返すっていうのがもう一つですね。この繰り返しっていうのが大事。だから、
今ね、ウィークリーニュースアーティクルってやってると思います。で、これね、多分1回見たらちょっとわからんなとか、1回普通のスピードで聞いたらわからんなと思うところあるんですけども、ただ、全体の文章で多分ね、10センテンスぐらいしかない。3センテンス、3センテンス、3センテンスのパラグラフが3つぐらいあるぐらいなんで、これ、時間かけてもいいです。だから、ぜひこれをね、ちょっと読み込んでやってほしいなっていうふうに思います。今、学級をやってる教材っていうのは、初中級の人も、十分できるかなと思います。もちろんね、超絶初級の人は、もしかしたらちょっとレベル高いなって感じるかもしれない。ただ、初級の人で最初の一発目からこれ別に分かんなくてもいいんですよ。要は2発、3発、なんなら4発、その辺から、できるようになってきたな、この表現使えるようになったな、音聞こえるようになったなっていう、そういったちっちゃい、ステップをね、積み重ねていってほしいなと思います。なので、そういったところをやっていく。なので、毎日違う教材やるっていうのも一つです。ただ、楽器を超おすすめはもう何回も繰り返しやる。これはドクター・チャンオダが、めっちゃおすすめしてた。ドクター・チャンオダっていうのは、楽器の後輩であり、ドクター。その子はもうめちゃくちゃ、トレーナーっていうのにすごい、ね、バックグラウンド持ってるんですけど、その子が言ってるんで、そこはね、信用してもらったらなと思います。はい。なので、皆さん、もし時間がある方は、復習で何回も同じ教材やる。なんなら1週間で、楽器の場合はもう1教材しかやってへん。もうこんくらいやり込むっていうのもあり。でもやり込んでいく結果、耳も慣れてくるし、スピーキングのところもレベルも徐々に上がってるんちゃうかなっていうのを信じたいところでございます。はい。じゃあね、今日はこんな感じで終えていきたいなというふうに思います。はい。皆さんね、木曜日か。頑張りましょう。ほなね、また、来週ちゃうわ。明日か。明日あるわ。やばい。もう明日も。ちょっと明日絶対、はい、起きます。すいません、今日は。はい。じゃあね、こんな感じで終わっていきたいと思いますんで、学生の皆さん今日ね、もし見とってもらってて、あいついきなり寝坊しとるやんっていうふうに思われたら、大変申し訳ない。こんな社会人になったらあかんで。はい。はい、じゃあね、今日はこれで終えていきたいと思いますんで、また明日7時に会いたいと思いますので、ほな。